ngana devi ganika one wiki kutoa tuara dia to kwa ngewa doa minto na into maigango tuliare aro le viana alira wandoa minta waka wa minto na to para ni ya mwezi mwaka uyaro mwalimu wa Peter Getondo mwezi unawa mwaka Ezron to muminto na toa kwami nasa ndio ni ayubu arori ewe bwana de toa omera no toa arori wono ile dekerele kama doa ojije bana kuli Patrick Gomutara chaiga awanda bonzi ba kawa devinga waramba kuli romoroberio njenge nesiko wakoli nenge nesiko iwonje motigenge nesiko iwona Patrick mwandiga ndali chikura kurumasae na wikoyo na kerase ikya tutagete koliye njira yoko konyenze abantu abayirete serikali basa kuirenze ndo mukora barenze ikebe yakora kandi mirimo yawe menne bakora no bukurumi na uzakurenze amana na wabori nginjiri bawe na wetana na environment wako wasingi 100 200 ibomoroje gakiki ningetekia chiweza jira choma ete necheino kiana chiweza chimire che serikali ekero bakora chiweza jira chikalie lakini mama yeta astole na ndio mama yetu ndio kora 2027 mama yetu awasa bali bana wake na abasoro ile watachikura Kiara bamuraba bandawa eto serikali obugambi bwabasinyire obw'ebimoto nyare tubarabuga ebinde bora bagendera tega na wetana naga kongaina abantu ngane empowerment ko asiringi stina ine siringi 100 kyamo abantu baminto obuochi buno bumotagete gatokore bindo byekene ekiagera serikali ne bwatu tibeze beno tokore mirimo ekolemeremo etiro ertu atigetaria paka bodetana koera oborimo bwoka nankyo na mumotagete tokamberugo hapana na ine na inu abantu baseitoga inu na abantu abangaine enda abantu bamenyete settlement una nyansio ngoga inu na abantu abangaine ndo ngoje utwara tondero ene by election iga igaji gwete nyansio nge wodio bono bachakire na ro sense around iga abande bune bisimba na bata toja wonjo kanaga iga goje gotore tere manganande goje gotore tere bosoku na tikatoka ene tuchikurwa ni matiangiso bana motagete igo arabu moto
na mmoja ketendu ani kuseita abantu baminto tumaweza kwanje bindeni amangana yonzi ipi akole tuigaiga buna muroje serikali emukerere to gocha gusigaiga next day ba konetera ninjengo cha kurwanguiga abantu abano bamanyeta makori akira lituko next day kichoka nangina ngyokoram aba uziba minto na mota ketobe ngenje kabire apana tobwatie boene na ndo tokoro boene na ndo tomenyo bwo boene na ino abantu baminto twanjane totwaro molembe iga se tomenye settlement na ndo mobwate chikura abasa bali mole iga mobwate chikura nyasaye na aroro omanene ngoto ari libaga na ende na atali renze ya Kenya round abantu mbobwato gosemeria na enda abantu mbobwate eganga ngatonyora libaga tokonye nze kurwengoro mese banyibekire na ende njenta yale ndiko ye fix bozo banatali boyo tayale ndiko yawana so abana baminto mora inuna abantu baminto abusamanyinga inuna abana baminto basubati baminto baranga bamura baminto dimo waisa kwanje bindebi tobwatera namo na inde tobe yamo na inde motel ne bokomu mondo tabasa kuja kubakira matitiri iga nseito toibana ngire yende dimo waisa kwanje njere yo na ukoni wisi abantu ganga bono ajimori yo monto yani iga seito iga nyansion estomenyetega machaya kyondara korokie kubwa bocha ati kusinyola se ino keso nesemo ana akale to mo na bono taketego apana tigakero mondo bakoro bos obo apindo byabo no masikani igo to bazigete I have restrained myself tigawategese na barabwo besiki kuna to bazigete basika abantu bose bonatali boyo abantu baminto to iwana ine tubwaterane amoto gendego ya sawa seserimbu ya mono wana mwanja Fred uje kuzambira manga Fred epare moiso no twanya babo ino tubatara kurukineni na magoro tubaswaiga tukayana guchikawa nane ngabo biswari yimo erami kweke kumeki Erami yeye uwaria etara kune erami yeye nani nakina baboreti wano timeto za Fred nero ngajete okamwe ngujire uiraniri tairaniti eso kokene gato be serious umo Chinese uri na banda betinga aka magoso kare wewe Chinese si barabara inafika hapa lami akandebiwe 1.72 kilometers ibara Fred Atorendere de arenge 62 kilometers igo excess narrow 10% ya 62 kilometers ni renga anda mama ngaba ipiesa 10% of 62 kilometers is how many 6.2
6.2 echo nakitokora nacha 1.7 ekega eyende mwanje nyiri nyamse ngeye kutira ana kinyorera mabere akina mabere akana bana eyekura abantu bamitombi yamara mwenzi wana mwanje Fred uze kuzambira manga Fred epari mwisho no twanyira babo ino tubatara kurukineni namagoro tubasoiga tukayenda gukikawa nane ngabo biliswari elimo erami kweke kuneki erami kweke kuneki naki erami yeye uwaria etara kune erami yeye nane nakina baboreti wana timeto za Fred nero ngayete bakabwe ngujire uiraniri dairaniti ezoko kene gato serious umo Chinese uri nabanda betinga aka magoso kare ko wala Chinese we Chinese wewe Chinese si barabara inafika hapa lami akantebile 1.72 kilometers ibara Fred atorendere de arenge 62 kilometers igo excess narrow 10% 10% ya 62 kilometers ni renga anda mama ngaba ipiesa 10% of 62 kilometers is how many 6.2 echo nakitokora nacha 1.7 ekega eyende mwanje nyiri nyamse